kuri competition ari kwiraba muri iyo competition ndavuga kakamodoka ndagahende he competition y'abandi ni yari iwanje hamaje ndavuga ndagahende kuko nagomba nemeza abantu yuko dufite ubushobozi bwo kuvuga ariko kandi naciye menya ko abantu benshi bafite kudatahura kubijyanye n'ibyo bita prophecy bavuga ngo Imana yavuze ngo n'Imana yamubwiye bitari byo na namwe nigeze vuga ngo Imana iravuze ngo igahende navuze jewe ndagahende naciye vuga ndagahe Alvera Changi yani kulta uyu mwaka twavise ndagahende bivanye nako tagomba dutange alors nimba mu mwaka uza tuzotanga urupango izo kwitwa izuzuye award ariko icyo yitwa ndaruhende nimba ko bidasa bivana n'ivyo twatanze ariko ni izuzuye award naje gushigikira indimbo za gospel nuko gushigikira rero niyo nashimiye ko ari competition iri muri cadre yo gushigikira si bwa mbere twarakoze aciye imyaka dukora itsindira Eden Banga turakora itsindira Anikulta twara moto turakora dutanga ama gift ku baririmbyi bose barushije abandi mu gukundwa n'abantu biraba biramenyekana ubu rero twashimiye kuzana imodoka na encouragement ishobora kuza gutera intege mu baririmbyi itunganije gute dukeneye yuko uko nyine abagenda gahende n'ubu mwebwe dukoze kino kiganiro abantu ngaha nyine bace bandika gahe kanaka ayo mazina yose we yadukusanyirize gusa uciye tuzanira ucuba umu observateur muri jiri reka twongere tubaramutse abakunzi ba Kamu TV twizera ko mumeze neza aho buri muntu umwe wese abaherereye twongera twanda gushimira kandi mwebwe nyine abakunzi bacu mudahengeshanya kwama mutwitwararika mu gukurikirana ibikorwa byacu muduterana intege turashimira cyane abari mu Burundi mu gihugu cyacu ciza bari hakurya y'amazi bakomeza kwama badukurikiranira hagufi batadutererana murabibona kuri kamera zanyu cyangwa kuri screen zanyu uno munsi twabazaniye uwo bitwa Prophet Joshua uko mwamaze kubibona reka bishoye ko twumuha kaze na kari mu kiganiro cyacu kugira ngo ashoye ko tuyagira byinshi biba bigiye bitandukanye kaze Prophet Joshua karibu cyane twarukana no mwaka uheze murakoze cyane kutwakira mani bagirire mwaka mushasha twese tujwerere gumo turanyoremo byinshi cyane cyane kashi yes mvuze mwaka mushasha durukana mwaka uheze lo 77 ivyuzuye mu kinama mbega Prophet ivyuzuye mu mwaka uheze uko yavyibaza nuko yabisanze afata ikintu kiba mu vyuzuye gikomeye nuko Imana uko iba yabivuze ni kwibikora gusa ahubwo ndatangara kuko ibikora neza kuruta ivyo yambwiye vyagenze neza nkuko Imana yambwiye réussite sigiye vyabaye uko bishaka réussite nigihe abaye ivyo Imana yateguye ko biba bigenda neza cyane kweki Prophet akunda ijambo ivyuzuye ijambo ivyuzuye ndi mu bantu bemeza ko igitigiri indwi gisanzwe gisigura ivyuzuye perfection Imana yaremye mu minsi 6 munsi w'indwi iraruhuka nico gituma ari le 7 igitigiri cyo nyene kivuga ivyuzuye n'insiguro yo tariki hari amajambo menshi akavuga ngo ndagahende yagiye agaragara kenshi cyane muri entertainment yo mu Burundi wacu hari jambo ndagahende akenshi gitiriwe wewe nyene mbega ndagahende kuri Joshua bisigura iki imbere yiwe ndagahende javuye ahantu vyatumye menya ko Imana yemeye yuko mbijwi kuko ndagahende ni jambo navuze jewe kuri competition ari kwiraba muri iyo competition ndavuga kakamodoka ndagahende he competition y'abandi ni yari iwanje hamaje ndavuga ndagahende kuko nagomba nemeza abantu yuko dufite ubushobozi bwo kuvuga ariko kandi naciye menya ko abantu benshi bafite kudatahura kubijyanye n'ibyo bita prophecy bavuga ngo Imana yavuze ngo n'Imana yamubwiye bitari byo na namwe nigeze vuga ngo Imana iravuze ngo igahende navuze jewe ndagahende naciye vuga ndagahe Alvera Changi yani kulta ico gihe hari impamvu kuko naricaranye abari ndababwira ko mwinjiye muri competition ya hamwe n'abantu barimba mu sinema tsindwa muzo kwisigura gute kuko jewe ndi gicapo civuga butumwa kuko navuye mu isi banzi bitega yuko nza kunanirwa ndabivemo hama narabandanije bituma nubwo Imana yashoboye guhindura umuntu ubu rero uvuze abakristo ndaboneka ku buryo rero ikintu cyose kitirirwa abakristo nashoboye kugira icyo mvuga rero naje ngomba kuvuga ijwi bivugira iryo hanga Imana ko sanzwe dumuvugishwa nayo hama muri ico gihe competition babonye itwaye undi muntu yatwaye Kiriku baravuga yavugishije utari byo ndagaruka kuri video navuze ndagahende hama ndanasigura ndavuga ego ivyo navuze nivyo kuko je ndemeza ko ivyo navuze nivyo kandi na muntu yohindura ivyo navuze kuko ndizera ko navuze nivyo hama bimaze kuba vyinshi namambwira abantu ni Imana
Imana nibafate ko ifise ubwenge, niba ufise telefone ufise ikintu ashobora kugitakaza, Imana niyo bwenge. Iyo Imana ikoze ikintu ibizokurikira, ibikurikira rero niba ariko barabibona n'ibindi bizokurikira, ryaba ari ijambo rizwi, ijambo rikomeye. Cyakabiri cyatumye menya importance y'ijwi ryanje, kuko ubundi muntu yovuga kwibarabara ijambo ryo ryose nishoboye guhinduka ijambo rivugwa n'igihugu cyose nk'uko Ndagahende yavuze. Byanyibukije gusa responsibility, vyatumye ugukora kwanje kuba mu muco mwinshi cyangwa kuba maso cyane, kuvuga ikintu cyose mvuga kumbe sawa Kristo gusa, n'abatari ba Kristo nabo mu buyenzi nabo mu bwiza bose Ndagahende. Okay, byaramfashije vyinshi kuri jewe. Ndagahende ryarabaye ijambo rya experience, ijambo ry'umuco, ijambo ryatumye menya ABCD no kwagura cyane cyane, ribaye ijambo rizanye agashimwe k'imodoka ku baririmbyi. Abantu benshi ntibigeze batahura ijambo Ndagahende aho muri no minsi ko trendinga cyane. Mbega Ndagahende competition turana ko arivyo bigezweho uyu munsi, biteguwe gute, bimeze gute? Ndagahende competition n'umutima wo kwiyumvira ukuntu indirimbo za gospel zitopfa. Nakuze muri entertainment, nari sugu JKR, ndazi yuko iyo abaririmbyi bataronse kibatera intege bo biheba. Ndaza bagiye twaririmbanye, sinabavuga amazina kuko sico naje gukora, ariko ari hano twaririmbanye mwise batakiririmba kuko babuze gushigikirwa. Abo rero nimba babihevye bafise igituma babihevye, ariko aba gospel nibaririmba ku bwabo. Indirimbo za gospel nizo twumviza twebwe mu kujyama, nizo twumviza mu modoka. Nk'umuntu rero nzi yuko dusamaye botakara, naje gushigikira indirimbo za gospel. Nuko gushigikira rero niyo nashimiye ko ari competition iri muri cadre yo gushigikira. Si ubwa mbere twarakoze aciye imyaka dukora itsindira Eden Banga, turakora itsindira Anikulta, twara moto, turakora dutanga ama gift ku baririmbyi bose barushije abandi mu gukundwa n'abantu, biraba biramenyekana. Ubu rero twashimiye kuzana imodoka na encouragement ishobora kuza gutera intege mu baririmbyi. Itunganije gute? Dukeneye yuko uko nyine abajije Ndagahende n'ubu mwebwe dukoze kino kiganiro, abantu ngaha nyene bace bandika gahe kanaka ayo mazina yose we yadukusanyirize gusa, uciye tuzanira ucuba umu observateur muri jiri, uze kuzana amazina cyo tuyafata ayo mazina yose tuyashire kuri page, tubwire abantu mwifuje ko twogaha aba rero twanditse. Mbega bakeneye ko twokabaha, tubavugishe kuri telefone, abavuga ngo ego bace biyangaje ate turonderamo indwi cyo tubasubiza rero mu bantu. Mubona rero muri aba twogahande, abo bantu rero batore amatora y'abantu bazo bakonsidere amakomantere yabo, n'amatora azobabwira muri cadre bazobatora ko ku mapage cyangwa ku matelefone. 25% niyo bazokorera izo ya participation yabo, jiri 25%. Tuzokora ibipapuro biko list yabo bazoba atowe, tuyishira aba pastor bazokorosha badusubize muri envelope. Ni 25% aba pastor amazofata indikana ibipapuro tubiya abaririmbyi bazotora, hama nabo nyine bitware 25%. Tuzoharura ku mugaragaro, hama umwe mu bazotsinda itariki 12 azobatahanye ku kamodoka, hama iyo niya abasanzwe bazwi. Ariko rero turimvira nimba twoha abazwi abatazwi bo twatwimvira ko nabo nyene bofashwa, ariko twobakura he? Niyo twace tuvuga abatazwi bafata nimero ya telefone plus 257 79 69 88 68 barungika indirimbo. Iyo ndirimbo y'umunota umwe yabo cyangwa yari yose, hama ishitse ikiduzwa kuri TikTok ya Prophet of Jesus Joshua kugira ngo umuntu amenye ko indirimbo yiwe yakiriwe. Mu mpera z'ukwezi kwa kane tuzokwicara rero du selection 14 rap 14 R&B. Abo mu kwezi kwa gatanu baca binjira muri phase ya eliminatoire, aho buri wa gatandatu baririmba imbere ya jiri dukuramo babiri, baririmba imbere ya jiri dukuramo babiri, baririmba imbere ya jiri dukuramo batatu. Haca hasigara bangahe? Azacigara indwi ba rap n'indwi ba R&B. Hama mu kwezi kwindwi mu kwezi kwa gatandatu hinjira umwanya wa mbere tubatwara muri place touristique baruhuke ko zo barusha baryoherwe, tubaganirize bari mu munezero. Hama indi ndwi kurikira tubatware ku muririmbyi umwe akomeye wa gospel mu Burundi abahanure. Indi ndwi tubaze n'umutama umwe wakoze Imana abahanure. Hama indi ndwi basohore indirimbo yitwa Ivyuzuye y'abarap n'indirimbo yitwa Ivyuzuye yabo baririmba indirimbo za R&B cyangwa jazz cyangwa izindi. Hama le 7 ku munsi w'igikorane bazoca bipresenta mu munsi wa mbere public izobabona, ariko barimba iyo ndirimbo yitwa Ivyuzuye. Tuba turi mu gikorane, objectif nuko abantu bakizwa, tubora abantu, sengera abantu bakira ingwara, bisanzwe bizi ko ari vyo Imana ikora mu bikorane iturungikamo. Hama le 12 rero z'ukwezi kwindwi baca baririmba imbere y'abantu umwe wese iminota 5 cyangwa indwi, turaba jiri igira amanota. Hama wa mbere
tumuye 2500 niwa mbere ino w'abarap hama n'abandi bahabwa ubushimwe bace baguma mu kindi gikorwa kizomara amezi 7 cyangwa 9. Muri amezi 7 bazosohora indirimbo na video indirimbo izokundwa n'abantu benshi, uzokundwa cyane kuruta abandi azocabwa kandi kamodoka nico kitwa kandi Ndagahende yaratazi turongera kajyo ko kubamenya kugira ngo tubaye twabamenye nivyo. Mbega matubwiye ko ari ihiganwa rihagaze muri gospel, nitwasanga mu Kiriku tugasangamo Sadbi n'abandi batandukanye, bo baremerewe kujya muri iryo higanwa? Basi indirimbo za gospel nisa bararekuriwe, bari indirimbo za gospel bagatogwa icyo babuza niki bisabibuke guhimbaza Imana sikintu gikorwa n'umuntu, guhimbaza Imana n'ikintu gikorwa n'umutima. Kuba juriste baharura kubijanye n'abantu bahimbaza Imana baraba umutima waririmbye, ari umuntu aririmba kumva presence y'Imana bijye bintu bibera mu kanwa bibera indani. Nimba umaze kumva gospel ari indirimbo wumva kumva umengo unatwagwa, so gospel rero nimba bashoboye gukora ibyo navyo ibintu bisaba muhemu yera, so turarekuye ubushoboye kurunga rungike bikurikirane muri jiri. Hama hariho amanyanga canke ibintu bitagenda neza mu mahiganwa, mbega muri Ndagahende nta bintu bitazogenda neza byitezwemo? Ni incuro nyinshi dukoze zino competition, ndi umuntu afise credibility, ndi umuntu w'umuco, nigisha umuco, hama experience twabonye mu mwaka uheze abantu bose bakavuga koko abarabikwiriye, iratwemeza ko dukoranye na jiri twabanye mu mwaka uheze tukongeramo abandi umucuzo bari wawundi bizere ndi umuntu w'umuco. Hama bino bintu bitirirwa Imana, ni gute tuza kumara amazimana ku bintu atari societe? Erega bijya bindi bo vyitukundi kwa n'ama societe afise izindi nyungu, twebwe inyungu dukeneye ni guteza imbere abo tutazi, no guteza imbere abaririmbira Imana, na kintu tuko turadandaza is just Jesus. Ni gute tuzana amanyanga kandi objectif ni ko Yesu ashigwa hejuru ni muco. Buri mwaka twamatuwumva ngo ivyuzuye buri mwaka rosetiseti, mbega Ndagahende nayo kwa mayisubiriza bizokoma bibandanya bisubiriza kugeza Yesu azogarukira. Gusa nibizobandanya vyitwa Ndagahende akani gato dutazi imodoka nini zo kwitwa Ndaruhende. Mbega nitwagira hano dutanga parcelle ni agera muri kazo tugatanga izu tuzohindura izina zoguma Ndagahende muri ivyuzuye award. Vyitwa ivyuzuye award uyu mwaka twavise Ndagahende bivanye nako tagomba dutange. Alors nimba mu mwaka uza tuzotanga urupango izo kwitwa ivyuzuye award, ariko icyo yitwa Ndaruhende nimba ko bidasa bivana n'ivyo twatanze, ariko ni ivyuzuye award. Tuzokoma dukora mu baririmbyi gusa canke no mu bandi bazoshikirwa nk'ubu navuze ni uzokora ga surprise none maze kukavuga, nzobaza aba presenter nka mwebwe muri kijya concert. Uzovuga amazina menshi abarinzi ba gospel bo mu Burundi nce ndamuha trophée nzoba ndafise en secret ariko. Yes, ni Prophet Joshua turi kumwe imbere yacu, twamatumura mu bitangaza byinshi cyane. Mbega ni giki cy'umwizero yo twizeza kuri rosetiseti twiteguye ko nizera ko nico gihe tuzosa kuhura nawe? Kuba kino gikorana atari cyambere carabaye imyaka myinshi kuva muri 2017 Gitega, 2018 Bujumbura mu Ngagara, 2019 kuri zone diplomatique, 2020 kuri zone diplomatique, 2021 kuri zone diplomatique, 2022 mu Kinama, 2023 mu Kinama ku Ishengero, 2024 muri terrain ya zone Kinama, 2025 muri terrain ya zone Kinama, muri terrain ya zone Kinama. Kuva twatanguye tubona ibirenze ivyo mwakweze, bitege ubwiza burengeye, kuko twebwe dufite ijambo rivuga ngo tuva mu bwiza tuja mu bundi, bitegurire ubwiza bw'urundi rugezo. Reka tubashimire cyane. Jewe ndabashimiye, nshimiye n'abadukurikiranye, nshimira cyane n'abagiye kwandika muri commentaire batubwira twoga. Imana ibamugisha. Ego murakoze cyane gose, katwashimire cyane abakunzi ba Kamo TV no mwashoye kwa mwabana nacu makino kiganiro kuva ku ntangusha ku iherezo z'ikiganiro. Tubwira ati muri abantu bacu turabakunda cyane gose, mukomeze kugumana nacu ndetse mushikane buno butumwa bwiza ahashoboka hose, uko murumva ko ari competition idasanzwe cyane gose. Tubwira ati ciao ciao naho butaha.